El Consejo Mexicano de Normas de Información Financiera y de Sostenibilidad, el CINIF, ha dado a conocer en su página electrónica el proyecto de auscultación, que es el de cambios consecuenciales a las NIF. ¿Esto de qué es? Por las nuevas NIF B1 y la NIF B3, que es la del estado de resultado integral, y el B1, bases para la preparación de estados financieros. ¿De qué se trata? Te lo platicamos a continuación. El Consejo Mexicano de Normas de Información Financiera y de Sostenibilidad, el CINIF, ha dado a conocer en su página web lo que es el proyecto de auscultación. Ha dado un nombre interesante por los cambios que se dan en la NIF B1 y la NIF B3, que se había ajustado dentro de lo que es el marco conceptual por estos cambios, que pues ya lo platicamos, por ejemplo, el del costo de financiamiento. Bueno, dentro de esto le llama cambios consecuenciales, interesante el nombre, consecuenciales a las NIF, porque son como consecuencia de estos cambios. Y sobre de esto es, oye, ¿qué pasa no con el marco conceptual ni con la NIF 1V3, sino con las demás normas? ¿Sí? Lo de la serie B, el D, ¿qué sucede con ellos? ¿No? Entonces, tienen que ajustar también lo que es la NIF B1 y la NIF B3 por los cambios a ellos, ¿no? Entonces, en la carta de auscultación, precisamente se emite con el fin de alinear tanto el marco conceptual de las normas de información financiera como las NIF particulares del B3 y el B1, que entrará en vigor el 1 de enero del 2028, permitiendo su aplicación anticipada a partir del 1 de enero del 2027. Ok, entonces vamos a ver el impacto que ya tenemos ajustado, pues de alguna manera todavía no entra en vigor, y pues se va a alinear con las demás normatividades, ¿no? Es importante aclarar que la NIF B16, estados financieros de entidades con propósitos no lucrativas, y la NIF E2, donativos recibidos o otorgados por entidades con propósitos no lucrativos, no han sido modificadas como parte de este proyecto, debido a que se pretende hacer posteriormente una revisión integral del contenido de las mismas. Entonces, ¿qué quiere decir? Que va a venir más cambios sobre lo que son las de no lucrativas y los del tema de donativos. Aquí resalta que vendrán todavía más adecuaciones. Y de lo que corresponde a estado de flujos de efectivo, tomando en cuenta cambios recientes en el ámbito internacional a las normas de información financiera aplicable con entidades de propósitos no lucrativos. Ahorita precisamente la International Financial Reporting Standard está trabajando también en pasivos de activos regulatorios. Entonces yo creo que ese será un documento nuevo que tendrá que trabajar el CIRICE. Estaremos escuchando, además de los cambios que estamos viendo, por las adecuaciones que está haciendo a nivel internacional, ¿no? Que se ha ido alineando el CINIF. Por lo tanto, es fundamental que todos los interesados en la NIF se involucren en el estudio de los proyectos, en la auscultación, y envíen sus sugerencias y comentarios al CINIF en los plazos establecidos. Agradecemos anticipadamente sus respuestas a más tardar el 31 de agosto. Ok, bueno. Dentro del proyecto de auscultación, que pueden entonces entrar a la página del CINIF, pues dentro de lo que es vamos a decirlo, la introducción, bueno, es la introducción. Pues oye, recuerda que la NIF 1 y la NIF 3 entrarán en vigor a partir del 2028, que se pueden aplicar de manera anticipada en 2027. Y se emite con el fin de alinear el marco conceptual, las NIF particulares, la NIF 1 y B3, con las demás NIF. Entonces, el contenido menciona, se presenta cada una de las NIF con los párrafos que se propone modificar, marcando como subrayado el nuevo texto propuesto, tachado el texto preliminar, ¿no? Los párrafos introductorios y como las para conclusiones de cada NIF no se incluyen debido a que su modificación depende de los cambios finales a los párrafos normativos de las propias NIF. Lo que hemos platicado en la carta de presentación,
y pues que tendría también una situación de revisión con la CINIF, la SONIF y las guías, ¿no? Bueno, y este proyecto de cambios consecuenciales, me gusta cómo está el nombre, consecuenciales, cambios consecuenciales, los cambios, dan ajustes, tienen consecuencias, ok. Propone su entrada en vigor para los periodos que comienza a partir del 1 de enero de 2028, permitiendo su aplicación anticipada para los servicios que dicen 2027, siempre y cuando se hagan en conjunto con la aplicación de las NIF B1 y B3. Pues como van a estar precisamente alineados, pues dice, pues va a entrar al mismo tiempo, ¿sí? Digo, cada NIF en lo particular va a tener los cambios, por ejemplo, aquí está la NIF A1, tiene que tienden a hacer, eh, la NIF A2 y así sucesivamente, con los cambios que deben estar alineados ya con el B1 y el B3. Entonces, cada uno en particular tendremos que analizarlos y verificarlos. Miren, a mí los que me llaman la atención, digo, hay que darle con todo este tema. Bueno, de entrada está el del B6, ¿no? El B6 se me hace muy interesante, digo, hay que aterrizarlo todavía, porque tiene cambios en lo que es no sé si la redacción, hacia donde va los cambios de las normas. Eh, Menciona que, así como normas básicas para su presentación, digo, pues está dentro del marco, ¿no? ¿A qué se refieren? Con el propósito de asegurar que dicho estado proporciona información útil para los usuarios de estados financieros o toma decisiones en relación con la entidad. ¿Ok? Sí, eso me recuerda a los principios de contabilidad, ¿no? Como está redactado. Y para que los estados de situación financiera, aquí se elimina que se emita, sean comparables. La finalidad. Entonces, como que la redacción retoma parte de lo que es la norma, ¿no? Por eso me llamó la atención. Luego, elaborar el estado de situación financiera, además de esta NIF, una entidad debe atender los requerimientos establecidos en la NIF B1, base de la preparación de estados financieros, que es el cambio que se hizo para lo que es la presentación. ¿Sí? Hay partes que están eliminadas, ¿sí? Ya se ha estado viendo el impacto financiero, que no va a tener ninguno, pero pues, precisamente es la presentación y el alcance. Presentación, otra vez, eliminado. ¿Por qué? Por el cambio de lo que es el B3 en relación con el B1. Debe presentarse aplicando el juicio profesional. Perfecto. Y ya lo demás, precisamente, como debe presentarse dentro de lo que es la NIF 6. Bases de evaluación, incertidumbre, importancia relativa, ubicación geográfica o entorno regulatorio, efectos fiscales que pueden tener, tipo de partida, restricciones, entre otros. Se me hace interesante algunos cambios, el otro es, digo, hay de varios, ¿no? B7, B8, pero aquí nada más rescatando los que me llamaron la atención, el D5, por ejemplo, el D5, más adelante, pues que te es sobre el de arrendamiento por la relación que se tiene con la parte de los intereses, ¿no? Aquí tenemos el D5 y el D6, también por cierto, ¿no? Pero, como podrán ustedes ver, el documento es muy amplio, son más de 100 páginas, ¿sí? De 4, de 5, aquí está. El estado de resultados integral, excepto en el caso previsto en el párrafo siguiente. Un arrendatario debe presentarlo y viene por aquí la categoría de operación y la categoría de financiamiento. Habría que analizar con este cambio, que repito, para mí bueno, está dentro de una presentación, es precisamente presentación, pero de todas maneras hay que analizarlo, ¿no? Y dentro de lo que es, aquí tenemos el D6, pues ya precisamente con este resultado costo de financiamiento, pues se tiene que adecuar prácticamente lo que es la NIF D6, ¿no?
Entonces, es interesante, pues, este documento de cambios consecuenciales a la NIF, por lo que viene a las modificaciones ya de la NIF B1 y la NIF B3. Por lo tanto, los invitamos a que lean el documento que está de auscultación, lleguen a hacer los comentarios. Seguramente el CINIP hará foros para ver el tema, la fecha es hasta 31 de agosto, y cuando haya cambios, hago la norma, pues seguramente aquí en el Yin Yang Fiscal, pues daremos a conocerlos para que estés debidamente actualizado e informado. Saludos. Facebook, Despachoortega.doa, Fanpage, Yin Yang Fiscal, Twitter, Ramón Ortega, Instagram, Despacho Ortega, TikTok, simplemente el conta, página web. www.doamx.com.